voilà le four. Là, j'ai eu mon petit couteau devant. Vous voyez la grandeur du four par rapport au couteau? Alors, si ça on appelle un four, même qui fait 26 litres, voilà les centimètres. Voilà, annoncé, donc il manque 10 cm de four. Moi, je veux bien, hein. Et donc, le vendeur, je pense qu'il devrait quand même faire un geste ou faire quelque chose. Parce qu'avoir un four comme ça, voilà, on le met comme ça, le couteau. Voilà, hein. Je fais bien, voilà, je vais le prendre de loin. Comme ça, on voit mieux le four, hein. Le couteau, ouais. Pas mal, hein, le four, hein. J'ai mis les commentaires au vendeur. J'espère qu'il va me contacter. Et qu'on va voir ensemble qu'est-ce qu'on peut faire. Allez, courage à tous. Sinon, c'est un bon produit, hein. Dommage qu'il manque des centimètres, hein. Allez. Creo que he hecho una muy buena compra. Anteriormente he tenido una freidora de aire que me ha durado un año, de 8 litros, y esta es de 26. Gasta poquito y creo que de momento está bastante bien.